Phre achiklo niphai 26 arni Langhin constituency keparlo Lakhai hini Silawar Dighali Masgaon along Tiwa Cultural Society Karbi Anglong Committee ahin pen patirpi ponsi bangso asai dengpon. Bangso asai kechari pon lake Tirikam Maiphu Sukumar Mosrong henlo. Bangso amei along phapangjang alohi aman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso chetongdun. Anparta Langhin Local EM Bili Mohan Khaklari, MLA Bidya Sing Engleng, EM Uphing Maslai, Puneswar Puma, Kumud Mithi, Rival Khorai, anparta ongdung manpeng kedo atum chetongdun pen alir alon pidun. Bangso amei along isi khei pu kachiputhipji le pute methang alun lamtemo anparta pindeng songpot choklim vek nangji puta EM Maslai pen lamthe jaipon. Bangso amei along alir acham kipidunji pura Tiwa pen kaprek akhei mate Karbi Cultural Society Langhin aro lapen Boro atum tame kekan kelun chepaklangdun. তেখেতৰ নিজৰ MLA area development ফাণ্ডৰ পৰা দিব চাগে, গতিকে ৰাইজৰ আগত ঘোষণা কৰিছে। মেইন মিনিং লাংখন মানে কি কৈছে? লাংখনটো আমাৰ আচলতে এই যিটো ডেক'ৰেশ্যন, যিটো বাম্বুৰ যে আছে, বাঁহ, বাম্বু। সেইটোৱে লাংখন। কিন্তু সেইটো পূজাৰ লগতে জড়িত কিয়? আচলতে এই লাম্বা লাম্বাটো মানে নৃত্যৰ কাৰণে ব্যৱহাৰ হয় আৰু চুটিটো, যিটো চুটিৰ লগতে নাচিছে, সেইটো আচলতে ৰাতি যেতিয়া এই লাংখন উৎসৱৰ দিনাখন ৰাতিহে এইটো চাচে। এইটো মানে সমাধি বুলি কয় আমাৰ এইটো অনুষ্ঠান, সামাজিক অনুষ্ঠান, কাচাং বুলি কয় অসমীয়াত। সেই তাতে মানে সেইটো বনোৱা হয়। ৰাতি এইটো গোটেই হেৰি মানে নিয়ম নীতি শেষ হোৱাৰ পিছত ঘৰে ঘৰে এই চুটি লাংখনটো হাতত লৈ পেলাই তাত মানে ঘৰৰ বেৰাত মাৰি মাৰি যায়। তাৰ মানে এই গোটেইখিনি বেয়া বস্তুবিলাক খেদাই দিয়ে। হয়, হয়, হয়। সেইটো লগত এনেকুৱা এটা নিয়ম আছে। হয়, হয়। কিন্তু ইয়াতো আৰু আমি এটা এই কমন এটাহে কৰিছোঁ যেতিয়া, সেইটো যিটো গাঁৱৰ ভিতৰৰ নিয়মটো নহয়, গতিকে এইবিলাকতো প্ৰেক্টিচটো ইয়াত নাই। Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.